Previously on Men Have Come. You see why I did not want to sit down here and talk rubbish with you? It is not rubbish. I'm talking about giving you 5 million to stay away from this street. Don't even come close to this street henceforth. Not to talk of Zinny. I love Zinny with all my life. You understand? I don't need your money. If you love Zinny, you will stay away from her so that she can get a good life through me. We are struggling. Chief left here. Pride did not agree me to collect money from that man. I don't know what's wrong with that one. That's why he saw me outside, he was offering me money. Eh? Are you serious? Now, wow. How far? I don't know, maybe I can get like 7.5 from you. I'm expecting money next week. I'll reimburse you. What's funny now? I say I no get shishi. I no cook soup. Oh, 5 million. Honey, 5 million? I dey wash shit before I come, before I come dey hear 5 million, 5 million. Wetin happen? Any problem? Where the 5 million dey? Make we share am. Mamus, I don't have cash right now. I don't know if I can see 5,000. I hear when Chief dey tell am say make he give am 5 million. No be 5K wey you dey wan dey borrow dey find o. 5 million. Make e for leave you. That mumu boy open mouth talk say he no go take 5 million. Chief said, and I quote, he offered a check of 5 million naira to this idiot that is sitting here. Yakwa lakwa, ekwekwe. Mamus, leave me o, leave me o. I go rush you. I no stop this man, eh? This man, no worry. See, when I come down, you see, I wan make important announcement. Chief called me and gave me the check of 5 million. Before now, him tell me say he give the check to this idiot, this bastard. Who I dey talk to? 5 million naira, na he reject am. Why? Why he reject the money? Because of the powers of his father's house and mother's house after his life. Oh. Yes, who's that? I'm coming. White. Good morning, Madam Zinny. Good morning. How are you? I'm fine. How are you doing? I'm okay. How was the night? It was White. I don't have food. I'm not here for your food. You know, I just came up to check up on you, to know how you are doing, if you are fine. White, I am fine. I was busy before you knocked, so if you don't mind, I would appreciate it if you tell me what you came here for, so that I can quickly go in and do what I want to do. You know, as the security personnel assigned to this abode, I think it's my duty to check up on tenants and know how they are doing. So I just want to check up on you to know how you are doing, if you are fine. Thank you for checking up on me. I'm okay. Okay, you're good. One more thing. What? Madam, don't be in a hurry. No, if you know the information I have for you, secret information actually, you'll not be in a hurry to go inside. Okay, tell me. Come and sit down. Come and tell me. Wait. Madam. Chief said that he's going to reward the best tenant in this compound with an SUV and the sum of 3 million naira. White, it's not April Fool's Day, so will you just cut out all this play? I beg you. Madam, if she finds out that I'm giving you this information, I risk losing my job. Please don't make me regret telling you this. Stop now. Ah, why? Sit down. Eh? It's not like that. It's just that the offer is too juicy to be true now. Hmm? Oh yeah, tell me more. She said that I would be the one to carefully monitor all tenants in this compound. That the best tenants with the best behavior win the prize. I'm telling you this because you are a good person and I like you. So, I will take my leave now. Okay. Sis, good afternoon. Good afternoon. Did you buy the croaker fish? Yes, I saw it. I bought it. Okay, go and cook, go and cook. Hey, wait! Yes. I'm making egusi soup for lunch. I'll give you some, okay? Thank you very much, madam. That's very kind of you. Ah, don't mention. You're the kind one here. White lie. Who is that? It's me, Belinda White. It's me. Hello, madam. Hi. How may I be of help to you? I heard everything you told my sister. You did? Yes, I did. I just wanted to know if I can stand a chance. Of course you do. Just be nice to me. Oh. And keep it a secret. If you make your sister find out that you listened, you might lose your chances of winning the prize. No, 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 no. Ah, am I mad? Don't worry, I won't even let her know Fine. that I'm aware of it, so don't worry. Treat me well. Treat me well. And I will personally recommend you to Chief for the prize. Really? Yes. Okay. No problem. You know what? Let me start going now. I don't want my sister to Treat me nice. No, no problem. I will. Don't worry. I got you. White! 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 Madam! Come, please. White, White. Madam, good morning. Good morning. How are you? I'm fine, madam. How was your night? Fine. I hope you slept well. Yes. I made sweet, sweet jollof rice. And I thought of you and I said, ah, White would like to eat jollof rice. So I'm very, very hungry. Take, enjoy. Thank you. Let me go and enjoy this. Yes. Ah, Mamus, well done o. Na well done too. White, White. Enjoy your jollof. Thank you, madam. Good gates man. Oh. Ah, White. Let me help you now. No, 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 no. I'm almost done. I just. I insist. Give me. Let me help you. Ah. No, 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 it's not good. Let me help you. Don't worry. I'm almost done. No, now. I insist. Let me help you. Don't be stressing yourself. You don't have to do that. Let me help you. Don't worry. I'll help you. Yeah? Have you swept up this side? No. Okay. Let me help you. Don't be stressing yourself. You have not Don't worry, go. Look at that corner. That place is dirty. Don't worry, I will do it now. Okay, no problem. Go, don't worry. Let me help you. Something dey happen. I no go fit dey inside river come allow soap enter my eye. Something dey happen for this compound. Mamus, yes, something dey happen for this compound. E pure. Mamus, wetin dey happen? This one you dey talk to yourself so. Wetin don happen again, Mamus? Something dey happen for this compound, Akpomeme. Because the way I take see Zini yesterday, Carry food, better food, go give White. That thing no pure. E no end for there. Today again, now I see Belinda rush broom comot from White hand, say White no suppose dey sweep this compound, say make she dey sweep. Ah, no, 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 Mamus. Think well, something dey happen. Oh, no, no. Ah, which kind problem be this? Na be wetin dey make you dey waka up and down, dey waka up and down like say person die. Person wey dey, maybe dem just wan dey good to am. Na coincidence. Ah, when you wan get sense, common sense, dem no dey buy am for market. When you wan get am? Na this thing make me and you no dey agree. I no dey like discuss anything wey be say better thing go come out from. I no dey like discuss am with you. Because my reasoning with your own, they no dey agree. They be greatest enemy. You want to go left, my own dey go right. You person no fit just follow you talk better talk, you come give am better answer. Okay, tell me wetin I don talk now wey dey wrong, wey make you dey provoke any answer. Wait, abeg, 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 wait. No shout. I need to think. Mamus, think, think. Mamus. Think. Mamus, think. Right. How you dey now? I'm fine. I dey find you for inside. I come say make I come outside. Okay. E be like say e get some kind things wey be say dey happen for the compound wey be say I no too really know wetin dey happen. Some kind things dey. But I no know how you fit just knack me. But Mamus, I don't understand. Ah, which one you no understand now? The way everybody just dey carry you for the compound, they dey carry like say you be egg, like new mama they just born today. Tell me now, eh? Okay, that's because I gave them a piece of information. Information? You don dey distribute information, now you no tell me. Eh? Tell me the information now, so that the day when you no get chance, I fit just help you dey, you know, dey distribute am. This information assistant, I go dey give you. Okay. Chief said that he's going to reward the best tenant in this compound with an SUV and the sum of 3 million naira. The 3 million, I understand that one, but that SUV, you too like big grammar. You know say me and English, we no dey agree, we be best enemy. Fine. Tell me wetin I go understand. Fine. SUV is a sports utility vehicle, like Jeep. If na Jeep, I know Jeep now. Wait, Chief say he wan give people Jeep with 3 million naira. Yes, that's what he said. And I will be the one to carefully monitor all tenants. The best tenant wins the prize. Ha! White, you no go make heaven if you no put me there o. You know say me and you go be five and six. It all depends. It all depends on how you treat me. If you treat me well, so the best tenant that treats me well, that give me the best treatment, I recommend to Chief for the prize. Forget that one. As I dey like this, I wan go arrange better banga soup when the oil just dey on top dey flow anyhow. You dey see am so? See, na fresh fish I wan use o. The head then, na you I go give. Forget my husband. No give am the head. Wait. Did you say fish up head? Banga soup? Yes, banga soup. Ah, ah, ah. You no dey like am? I can't remember the last time I ate banga soup. It's my favorite now. Eh! You don get am, na you get the head. Fresh fish, right? Fresh one, big head. Ah. Oh, I feel it right now. Wetin you like take load am? The best thing that can go with it for me is garri. Delta garri, that red one. I get am for house. Fine. I get am for house. No worry, make I just rush. Eh? Ma go arrange am. No forget o, na me be the best tenant for the compound. Treat me well. As I go give you the head, my husband go eat the tail. Wetin dey do you? Fine. I dey go. Thanks in advance. I'm waiting. You no get wahala. Mama, this is the best period of my life. I just wish this can continue. Mama, I go dey collecting left and right now. Everybody. Honey, I wan comot. Abeg, you fit borrow me 5,000? Make I take pay light. I go give you tomorrow. Eh? 5K? Huh. I no get 5,000 o. This period rough well well. Na rough rider for me. I pray make e no rough for you. No be you I see dey count money yesterday night? You say you no get money. When you see me dey count the money, you see say they write my name put. No be my money. Na person na give me that money wey say she wants to do something make I help keep. Eh, no be say God don do am. E even good. My wife, my wife. That 5,000, borrow me first. Tomorrow I go give you. As you be my wife, so just borrow me. Tomorrow I no go fail you, I go give you. I no dey understand you. I say no be my money. Na person give me the money hold. Say make I help her keep am, wants to do something. Make I borrow you. I no go fit o, I no dey see 13 for clock o. Sure? Na wa for you. If you dey find money wey you wan take go pay light bill, you be man na, go solve yourself out. Sure? Which one is your own take disturb me? If you like turn for here like Baba Show, e no concern me o. Oh. White! White o! Yes, madam. Come. White, White. Madam. I made you sweet vegetable soup. Thank you, madam. Ah, enjoy. White. Madam. Wetin you carry? Vegetable soup. Vegetable. That one no be food na. Carry am give am. This one dey here, better correct banga soup. You know say you dey like fresh fish, beat the head. Na dey here. Give am that. Take this one. White, stop! Ah ah. In fact, take this 1,000. Use it, buy juice. Eh? Hey. Wash down the vegetable soup. Sure. Dem still dey sell juice 1,000. That one na fake one and dem don pirate that juice. See, eh, I get one five. Take am, take buy juice. Take this 100 now. Step. White. White. Wetin be white? Give her. Carry this one now. This one, this one. Carry her vegetable soup, give am. White, give her back. I say carry am, give am. I can manage it. No manage am, carry am. Wetin dey man dey manage poison? Which plate? Drop this one. Join in there. Hey, hey, hey. Thank God say chief don come today. Everything go settle today. Settle. What are you settling? You see this thing here? This thing wan begin dey compete with me for car and money. You, this same thing na dey give her money with her boyfriend. Say, they say they no go take, they reject the money. E don reach for car money now. She wan dey do competition with me. E no go work. But I'm a bit confused. What car and money are you people talking about? White talk say you say make e help you select better tenant for this compound, the best one. Say you wan do giveaway for the person. With what? Car money now. Me? Eh? You said who said it? Na white, na no be dey here so. Not only white, it's black. You have been fooled. I never made such promises. Ah. So, Mamus, Mamus, you wicked o. Na you come make you come carry money and food come give white when food no dey house. You be wicked woman. Abeg, abeg, no shout my name. Eh? If I say I win this competition before now, you no go follow me enjoy the money. Abeg, wetin you dey talk? Abeg, well well. Where you dey go? Where are you going? Yeah, where you, where you? So go out now. They don frame na, bye. Don't go to Australia, we'll just stand here. Okay, let me fix the hand. Eh? Our package. Una door, my door. Alright, let's go. Call it. And action. No, no. Wait. Okay, from. Okay, thank you. Okay, please call it again. Call it again. And no, still rolling. They dey carry like new momo they just born today. Abeg, take that line again. I'm sure I don't understand. Okay. Wait, wait, that guy lock it though. Sorry. Aboki. Take that line again. I'm sure I don't understand. Rolling. Let's go. And action. Eh? I never made such promises. You have been fooled. What? Wait there. Wait, come. No, no, run out. Two of you run out of the shot. That's it now. Other thing dey. No, no, bless say I talk. You never come move. Now you dey drag us. So you are moving too fast. Wait for Akpomeme. Dey there, dey there. Oh yeah, next line and Akpomeme. Oh yeah.